Ei Zomite i neih, ei Zomite i neih, ei Zomite sungah a tuam pian deuh khat hi cih tua gen masa nuam hang ei. Ina tua kong sun ding deuh bel sawt lam pek a ka article hi na, sawt sawt sim ta na, kum tampi zong kivei ta in cin. 2010 ma hiam tangin cin, Cimnuai Khuavak ah ai tam maw. MIT te laibu volume 10na pan hi na. Kum lian ciamteh keng hi na. In lengladona ina Laisiangtho khat tawh pan ni na, ya moderator na screen ah hong share hen la. Ken simna hong share leh. Ina, Mangmuhna lian 3 a neu 20. Mangmuhna lian 3 a neu 20. En in, keimah in kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za in kongkhak hong hon leh, tua mi kiangah ka tum khit ciangin amah tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om ding hi. Amah in kei tawh an ne khawm, tui dawn khawm a om ding hi. Ci hi na, hih en pak lehang, a Lai Siangtho thu a neng a tawng in gen nawn kei ni in, hih lai hih concept lian ah a khua, a hopihna khuate, pawlpite, amau thei zong kisa, nei zong kisa, tuate ci thei zong kisa. Ahi zong a, a thokik Topa Jesu in a hopih kik takteh, mu kisa, thei kisa, nei kisa ahihna uh pen ahih loh zia gen kik in a, tua teng a nei nuam, a thei nuam na hi uh leh kei kiang pan hong kisin un a ci ahi ve. Tua ciang a, tua lai ah 3 a neu 20na ah, en in, keimah in kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za in kongkhak hong hon leh, tua mi kiangah ka tum khit ciangin amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm ka om ding hi. Ina hih lai ah kongkhak kiangah dingin kiu in ka om ci. Tua khit teh kongkhak hong kihon leh ka tum ding in a, amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm in ka om ding hi. Hih pen lengladona ah amah zong va lut dingin an ne khawm, tui dawn khawm in om ding. A lamdangpi khat pen bang hiam cih leh, a zom pen, amah in kei tawh an ne khawm, tui dawn khawm in a om ding hi. Hih a nungzuih pen ahi ve. A thusim ci mawk ni na. Ina, tua gen ni na, screen lem tai lungdam ei. Ina, hih lai ah pen a lamdangpi, dena moderator in zong pan ina, lengla dinga kong a kiupa pen inn sungah lut ina, lengla kido ina, inntekten lengla do ina, an ne khawm, tui dawn khawm hong om ina, tua khit cianga a thukawng kihei ina, amah in zong kei tawh an ne khawm, tui dawn khawm in om ding hi. A cih ciang a thukawng hong kihei ina, a thukawng kihei pen bang hiam cih leh, a inntek pen amah lehsuah, host. Dena pen amah lengla kim lai pen, amah in zong kei tawh an ne khawm, tui dawn khawm in om ding hi, ci-in amah host lehsuah. Ahih cianga hih lengla dona a theological concept ahih kei leh biblical concept ah pen, lengla kidona pen, lengla dona ah a thu paizia pen thu nih na om pah ina, lengla i hih kawm mah zong inntek kikhawm pah. Tua ciang a thu nungah tua lengla hong do a host pi taktak pen Pasian. Pasian. Pasian i cih takteh, Pasian cih kong lawh takteh, Tothum Pasian maw, Pa, Ta, Kha Siangtho. Pa, Ta, Kha Siangtho Pasian. Pa Pasian i lawh takte Pa Pasian a lo hi ni in ah, Jesu Khrist i lawh takte Khrist Jesu Pasian, Tapa Pasian a lo hi ni in. Kha Siangtho i cih takte Kha Siangtho Pasian a lo hi ni in. Hiang Pasian cia i zat nak le Tothum Pasian a gen nuam hiang maw. In ah Pasian pen lengla la hi, tuate inntek la hi. A Lai Siangtho sungah in lehang lengla a hong om napi in a tawntunga amah mah inntek a sem den, a kibel hei den ahi ve. Tua cianga Christian, Zomi Christian te maban i cihna i phawk dingah lengla dona ah lengla hong dopi pen Pasian hi in ah, ahi hanga tua lengla dona ah Pasian lengla hong dona ah ei zong lengla i hih kawm mah ei zong a Pasian mah zong lengla a do kik, host. Lengla i hih kawm mah host hi khawm cih maw. Tua cianga kongkhak honna, kongkhak honna pen thupi peuhmah in ah, kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. In ah Pasian pen leipian pek pana mihingte tungah hong piak deihtel theihna pen mihingte hong piansak, mihingte hong bawl a kipana deihtel theihna hong piak hi in ah, i Lai Siangtho sungah en gige lehang tua deihtel theihna pen Pasian hong sut kik vet lo hi. Zawhthawh thu tawh hong la kik vet lo. Zawhthawh thu tawh hamtang pia tua i deihtelna pen zawhthawh thu tawh hong hih gawp lo, hong sut kik lo, hong tuh kik lo in ah, tu dong mah i pianthak mahmah a, a kha sung i bual mahmah hang zong i deihtelna pen Pasian in ah hong nawngkai sak vet lo. Deihtel ding hong pian tua tungah Kha Siangtho, i sungah a teng Kha Siangtho i lamlahna tawh deihtel theih nading tua hong pia bek hi in ah, tua deihtelna pen hong sukhia lo. Tua ciang kongkhak honna pen step masa mate, step lianpi, a concept, a thuluanzia om khit takte kongkhak hon ding. In ah ei Zomite bang kongkhak lengla a kiho takte kongkhak a kihonte hi in ah, kongkhak kihon. In ah tulaitak khuahun ah pen, tulaitak khuahun pen kitot kiselna khuahun hi citciat in ah, tuate tulaitak khuahun pen screen khawng hat lo mahmah in ah, i lungduai, lungduai lo khang ahi ve tulaitak pen. Na khempeuh ngak lah i lungduai lo. I lungduai lo, ngak zo lo, tuate thuak zo lo, pua zo lo. Kam khat peuh kigen lehang pualah pahpah. Kam khat peuh gen lehang khasia pahpah. Tua generation hi citciat ahih cianga tua i lengla dona pen nakpi taka Zomite in ah i photlawh kik kei leh, i khasia baih lua, kam khat gen kha lehang thu kihilh thei nawn lo, thu kigen thei nawn lo, ngaihsutna zong kipia thei nawn lo. I gen nop tangtakin gen mai ni. Kitai kihilh thei nawn lo cih bang khat generation khang hun i cih, khang hun ahih cianga tua hunah Zomite in ah, Zomi Christian te in ah hih lengla dona nakpi taka i photlawh kik a, i hih kik kei leh tua pen bang hi ding hiam cih kongkhak honna. Kongkhak honna. In ah ei Zomite bangah kal helh pakin ah ko neu lai ciangciang ka phawk ah, tuhunte bel om nawn zong om lai thei in cin zong om nawn kei kha in cin. Ko neu lai bang Tedim bangah inn lam khawng pana sing zuak ai kei leh ante zuak khawng pai takte ka phawk gige pen, inn mai khawng pai uh takte tui duh dangtak a dom uh takte lawm, tui hong dawnsak ve kici lel in ah, ei zong tui suah in tui dawn lel, i theih zong hi lo, i theih loh zong hi lo, kongkhak kihon in ah. i tui mah suah, i tui bel sung pan mah tui suah, tui kipia hi ve, Tedim tual sung bang maw, nidang ko neu lai bang hi. Kongkha kihon mahmahte leng la, tua pen zong hoih, etlawm mahmah ci mawk dih ni. Etlawm mahmah, kilawm mahmah. Mangkam kawmpak ni, beautiful mate, beautiful. Tua pen etlawm mahmah khat hi, tua kongkha kihonna. Indente dotna dawnna zong tua tawh kisai a practical lampang kikum ni na. Tua hi na kongkha honna kisan. Tua kongkha honna pen lengla i neih takteh, lengla hong hawh i theih ngei tawh, i theih ngei loh tawh nidang bang hi leh. Tun bel tu khang hunte bel appointment khawng kila in ah. Ahi zong i gennopna Zomite i dan i zia ah, lengla i do takteh kongkha kihon in kua hi, kua hi lo hi cih hi lo in ah, a thupi ah lengla i dona ah, lenglate pen a hihna bangbang a a sang, lenglate pen a hihna bangbang a a kisang, lengla kido hi ci nuam, lengla kido hi ci zaw dih ni mate, a kisang, lengla kido. Zawnghau, ci thei, ci thei lo, a pil, a pil lo, a thu thei, thu thei lo, hi lo, kongkhak kihon in ah lengla a kido. Ai cia tua pen khatna ah lengla dona ei a ding banga a hoih mahmah Zomite bang lengla kido takteh tua tung, tua hau ei, lian ei, zawng ei, ci thei ei, ci thei kei ei cih tung hi lo in ah, lengla hong kihawh nak leh kongkhak pai dih ve ua, bang ci leng ci nai ua cia a kongkhak kihon ngiatte in ah. Tua lai mun ah zong a limlim a kongkhak honna pen trust zong om limlim sa maw, kimuanna. In tua pen a hihna bangbang a sanna hi in ah, tuate lengla i kido takteh Zomite diakdiak bang lengla i neih takteh bang ci leng ci nai ua, no teng kekkek la, nang la nong hawh kekkek a bang ci leng ci na hia. Tua lai tua concept a pen lengla i do takteh midangte masakna na hi gige. Midangte masakna. A inntek, a host te na, inntekte na ei a gen masa lo in ah, a lenglate a, lenglate pen a hihna banga sanga lengla i do khit takteh i lengla dona nihna pen lungsim i kongkhak hong in ah lenglate i gen nop, lenglate i sun nop, lenglate a kihong masa in ah tua ngaih masakna. In tua lai-ah ei muhnop dana i lenglate muhnopna pen tua lai munah kihong. Kihong ka cih takteh i lenglate amau gen nop hong gen uh takteh a masa i ngaihsut zong hi thei. Hih hong hawh ahih teh ci lungsim sungah i sehsa khat om. I sehsa khat om, hihte hong hawh ahih teh tua gen nuam peuh uh ahi kha tam ci-a i sehsa khat om. I ngaihsut kha khat om. Ahi hang hong kigen taktak leh i ngaihsut, i sehsa zong peuh zong na hi lo thei. Thu tuampi khat zong nei thei, thu dangpi khat zong nei thei. Ahih cianga ahihna banga sanga tuate ama kong honga i lengla dona pen midangte masakna, midangte masakna hi cih tua i Zomite i lengla dona ah a thusim. Lai Siangtho zong tua mah tawh kituak, i upna zong tua mah tawh. Tuate i lenglate hau hi, ci thei hi, zawng hi, daipam tang hi kici lo in ah lengla i dona ah Zomite diakdiak bang lenglaten bang gen nuam, amau gen nop bang cia deihtaka a kingai, a ngai, listening, deep listening, limtaka a ngai Zomite i hi ve. Gentehna bangin ah, ei Zomi lengla dona ngeina sung bangah a ci thei mahmah khat, mizawng daipamte tungah va tatsia kha ding, i tute maw, i tate maw, mizawng daipamte tung khawng peuh zong va tatsia kha ding. A tua mizawng daipamte lak khasia in ah, bangmah hi zong a, a muan a suan khat peuh hopih in ah, tua dan hi ve aw, tua dan in hi ve aw, ci dan a ngaihsut takte, va pai takte, oh no, mizawng daipamte leltak kici lo in ah, limtak a kingai, oh ho hi maw, tua dan om maw, mawk peuhmah, hih bang om mawk leh dikhet kei ven cia cin. Tua mah zong a kithupi lak Zomite hi in ah. Tua lai-ah lengla dona ah bang ai tam maw cia ngaihna pan, bang ai tam maw cia thusinna, theihsawmna kila in, tua khit takte a kisapna bang ai tam, tua i kisapna hong lengla hong hawhna a kisapna bang ai tam cia i piak theih ding, i panpih theih ding, i ompih theih ding om leh, tua lai munah gelkhop setkhopna. Tua ciangah a Mangpau leitawi pak lehang, kawm pak lehang, a lengla dona pen to learn to serve. Bang hiam i serve ding, gentehna bang, dan a i gentehna bang le justice. Ama ngah dinga kilawmna, ama ngah dinga kilawm ong nget, ama ngah dinga kilawm ong nget justice. A khasiatna tungtawna thum nading, a lungkim nadinga i vaihawm kik ding bangah, i sepkhop ding, i serve ding. A diakdiak bel lengla khawng kido takte ei Zomite sung bangah a justice cih lian a kammal i neih loh hang, midang khatpeuh khasiatna, midang khatpeuh lungkim lohna pen hoihtaka a lungkim nading, i kilem kik nadinga, service a pangkhawm, a semkhawm, tua concept pen ei a te Lai Siangtho i hong hilh mah hi maw. Ina tulai hun tawh lengla dona ei Zomite i sin phat mahmah dingah, tulai hun tak cianga thu tampi tak om ta ina, tua lakah pen i zaknopte za ina, i zaknop lohte za lo cih pen lengla dona ah om lo maw. Lengla dona ah pen i zakdahte zong zak ngam kul e, san ngam kul e. I zakdah mahmah, i zakdah ding, i zaknop loh thute zong za ding ina aw cia. Tua pen lengla dona. Tua thu nihna. Tuate lengla dona i cih pen, a thumna lengla dona i cih pen lawmzonna. Lengla dona i cih pen lawmzonna hi na. Zomi Khristian te i maban ah deihtaka i kanphat kei leh, Zomi Khristian te maban ah a limci tak ma i hih phat kei leh, tulaitak khawng ah pen lawmzon ding kim lai pen gal zongzong mawk hi hang ei. Facebook tung khawngah, social media te tung khawngah, live i tangkonate ah lengla dona pen lawmzonna, pawlzonna ahi kim lai. Tulai Zomi Khristian ten pen i lang, a langah i pan ding, ahih kei i lang ding, i lang i cih takte i Zokam in a bel khiatna nih nei thei in ah, i lang i cih takte i gal ding a ci nuam hi le lang ei. I gal ding zongzong, i gal ding zongzong laizang i ve tulaitak khawng. Ahi hangah lengla dona pen lawmzonna hi na. Lawmzon ding kim lai, lawmzon ding kim lai, pawlzon ding kim lai, huai ding kim lai pen i gal ding lehzon in ah, i kinaipih pen nangawn zong gal suah in ah, gal ding, galzon ding lampangah kihei laizang i ciangah, ahi hang a takah lengla dona pen Pasian in zong reconciliation, lengla dona ah kilemna, kipawl kikna, amah mah tua lengla kido khawm a, kiho khawm a, kithuah khop ding tua lawmzonna. Tua khit takteh a tawpna ah lengla dona pen ngongtatna, ngongtatna pan koici banga nuntak khopna zong ding. Ngongtatna cih takteh si le nai kisuah cih bang hi peuhmah lo in ah, cih bang bek hi peuhmah lo in, si le nai kisuah, kiliamsuah cih bek hi lo in ngongtatna, kampauna, mukpauna, laigelhnate zong ngongtatna nakpi tak mu thei hi hang ei, kei a kipan. A phawk, i phawk khakte tawm kigen zaw deuh, i phawk khakte tawm kigelh zaw deuh, i phawk khakte tawm kipulak zaw deuh. Ai cianga phawk zek mah leng, lengla dona, lengla dona cih pen ngongtatna, hih pen kei mimal suahtakna hi, hih pen kei mimal hamphatna hi, hih pen kei le Pasian, kei le Pasian kikal hi cihte pawl kampau zata, kammal zata zang in ah, i ngongpaunate, midangte i elkonate, midangte na a sak dinga i elko, i gelh, i bangnate zong a taktaka ngongtatna hi in ah, tua dongtak ngaihsun thei lehang, aw, lengla dona pen ngongtatna hi kei ven ah, nuntak khop nading, nuntak gimnam zon khop nadinga lengla kido dingte hi hang cih. Tua ahih mana bang na ci kha hiam cih leh, Zomi Khristiante i puak ding singlamteh pen i Topa Jesu in ah, ka nungzui ding peuhmah in ah ama singlamteh pua henla hong zui hen, a cih pen Zomite in ah i puak ding singlamteh pen lengla dona mah hi ci-in ah, thusunna input tua teng tawh a khum hi ni. In ah dente dotna dawnna kong dawn theih om leh, kong kuppih theih om leh, om leh kikum ni in ah, tua a vekpi in ah thei kim kei, nei kim kei cihna bel hi peuhmah kei in ah, zong ka theih loh zong tampi tak om ding, no kiang pan zong lengla dona cihte ka sin ding tampi tak om ding. In ah thusunna tua zah ci ni in ah, tua khit teh dotna dawnna om leh detail zaw deuh a i gen ding hong om inteh cih. Lungdam ei leh moderator tungah hun ap kik ni ei leh. Ai, lungdam ei sia. Tua hih lengla dona tawh kisai sia pang gen mah bangin ah tom kimcing mahmah in ah, dena ama in gen khia bang hiam cih leh, innkuan khat bangah om theihna mawte. Bang hiam cih leh, a niam pen, a zawng pen, na leng zong pen lengla bangah hong pai tak ciangin ah inn sungah i lutsak theihna pen, tua pen a Mangkam kawm zel ni ciang inclusion suak ve maw. Tua khat, tuhun ciangah pen ei Zomite lakah tua inclusion pen hong tawm pian mahmah sa kai ve kei bang. Exclusion lam pian vive kitai pahpah. Inclusion ding a niam pen, tua tawh kizawi tawna pen, ei tawh a ki level kim ngiat lo, a tual niam mahmah, pilna nei het lo ahi zongin ah, ei upzia, pomzia, i muhzia a kibatpih het lote zong pen hih lengla dona in ah huai ding, pom ding cih khat kei ken hong behlap nuam ing in ah, bang hiam cih leh tua dana hih lengla dona pen thei napi hangin ah i nuntakna zang lo tak ciangin ah zong thuk mahmah, zai mahmah ci ni ei. I lenglate i hong thusun, hong thugen ding pen inntekte bangzah takin lian in ah thupi in hi ta leh a ngaihsak loh phamawh. Tua in ah dinmun kikimna khat hi leuleu kawikawi in ah, a thuk mahmah, a zai mahmah ci ni ei. Tua hi in ah, dotna khat kong dot nop ah sia, hih lengla tawh kisai ah ei Zomi context panin ah mate, kuate pen i lengla hi taktak ding hiam cih khat. Bang hiam cih leh ei Zomite bang hi leh pen unau khat, si khat, beh khat kihi lel. Tua ciangin ah a kha thu ah en leng zong pen, Paul uh cih dan in ah kideidan nam lo, Jew mi, Greek mi cih zong hi sese lo, ei pen i vek phial a, Khazih sungah pum khat i hih manin ah, tua hi leh ei Zomite dingah lengla i cihna bang hi ding a, tua lenglate pen koici bangin ah welcome thei ding mate, va angpom thei ding, va huai thei ding. Tua khat nang i muhna ci ding hiam, tua hong hawm sawn thei le cin ut veng aw. Lungdam ei. Ina Zomi Christian te maban i cih takte a Zomi sung banah a huang pia, pua pial zo in minam dangte lakah zong lenglai do zawh ding. Tua bel a Christian za dan le Pasian hong hilh zong ci ni. I tua nong dotna tawh kisai in a, na deihna kong dawng thei ding lian hiam bel thei lo in. Lengla dona i cih pen i nisim i khami i hihna, spirituality. Zomite khami i hihna, spirituality, khami i hihna lim pen lengla dona lim hileh a ci nuam zong hi pah hang ei. I khami i hihna, spirituality, khami i hihna, Pasian tate hihna a lim pen lengla dona lim hileh ci. Tua hi cianga khatna ah a zai, a huampi in gen miaimuai mawk ni na, nong dotna a sukha ding hiam thei lo. Khatna bel tua hi ciang spirituality pen lengla dona hi cianga nisim mah zong i innkuan, i nupa, i tate mah ta zong lengla kido tuak in a inntek khawm le hang. Tua hileh nisim i nasepna, i kuanna, i omna khempeuh ah lengla a kidodo ding hi hang in a. Tua hileh dena a biblical concept, a theological concept, Lai Siangtho i hong hilhna le i upna paizia i hong hilhna Lai Siangtho tungtawn in a, a tawntunga ei zong lengla do inntek i hih kawm mah banga i u i nau i zi i ta tawh kio takteh amau inntek sem in a, inntek i hih kawm mah banga ei zong lengla ka cih takteh a nia, a nia a hi khawm, a hi khawm. Tua ahih mana dena i cih a thu hong kibel hei in a, kawng kihei in a, gentehna khat bangah Topa Jesu in a inntung khan ah pai dih vo guai, Paisan pawi khat kham ni na, tua lai tua lai ah ci in a, ama zong hi dih zen lo. In tua le a inntekte in a an lui kei un a, tua cianga thu kawng kihei in a, ama inntek leh suah. Hih khomun pen keima pumpi hi in a, hih hai pen keima sisan hi in, ci dih zen. A lengla kim lai pen mi van teng tawh lengla vaihawm kim lai pen amah inntek leh suah dih zen. Host. In tua dan mah i Lai Siangtho ah Abraham te, Pasian te, amau a kimuhna vantung mite lengla kim lai inntek leh suah. Elijah le tua Israel gam a kial tun lai-a tua meigong tenu ta zong a Pasian mah inntek leh suah dih zen. Ahih cianga both i theih ding i concept a pen Christian i hih zenzen hanga ei pen lengla do inntek i hih kawm mah banga lengla zong hi veve cih. Tua tegel nih tawi den peuh lehang nisim pen lengla do nuntakna hi, lengla i cih pen hi a mi tuampi cihna zong hi tuan khol lo in a. Tua hileh tua mah zong keng den lehang tua hileh listening. Tua hi cianga Zomite i spirituality ding, i khami hihna pen i lahkhiatna ding lengla dona. Tua lengla dona sungah inntek le lengla thuah khawm, lengla do cih te maw? Lengla la hi, lengla do la hi, both. Tua hi cianga nungak khat in hong dong in a, tua hileh kiniamkhiatna i cih bang ahi tam maw ci. In en kiniamkhiatna i cih tak cianga i ngaihsutna pen kiniamkhiatna i cih tak cianga makaite thu mang ding, amah in submission lampanga pai den ahih cianga. Ahi hang kiniamkhiatna i cih pen ei a dingin a gen ding hileh kiniamkhiatna i cih pen kihonna hi. Zomite a dinga kiniamkhiatna i cih pen kihonna, lungsim honna, ngaihsutna honna, kongkhak honna, tua pen kiniamkhiatna. Tua ciang kiniamkhiatna, kiniamkhiat un cih miaimuai mawk lem lo e. Ko a siate zong ka thanemna uh ah kiniamkhiat un, kiniamkhiat un cih hi miaimuai, kiniamkhiat i cih bang ci-in hong kidong bang hileh, kihonna hi, i lungsim honna, i ngaihsut honna, kongkhak honna, kihonna hi ci. Tua hileh hong dawng kha zong hi thei, hong dawng kha lo zong hi kha ning in ah ka lungdam ei. A kitel dia. Lungdam ei sia. Hih na tua den a i cih dan in ah, a Christian perspective ci phial ding a, individual pian suak ve maw, den a nang in hong genna bang hileh, mimal innkuan nupa na leng zong pen lengna hi thei, inntek zong hi thei, tate le inn nu le pate kikal ah zong tua dan om ding. Tua hi a leh hih tua sang a zaiza deuh ah community level ah ci ni ei. Lengla i cih ciangin ah kuate pen i lengla hi ding mate. Gentehna in ah, mun khat ah a kinawl khin deuh. Hih naingai hi lamtei zat kammal bang hi marginalized te mate. Marginalized. Ha, a tawm, a ci tawm zaw deuhte khawng, ahih kei leh hih disable, tuhgihta lamte khawng kipan numei naupangte pen kinawl khin, biakna sung bang leh nunga lawmte khat in bang gen hiam cih leh, ei mi sungah pen siate in ah thu hong gen tak ciangin ah hih a disable, khuttawng khetawngte, a cidam a mi poi zaw deuhte a dingin pen message tawm mahmah hi ci e. Cin omna tua dante zong pen a lam khat lam pan a en leng pen a kinawl khin pian bang suak mawk e. Siate i thugen a sermon pi pen ahih leh hih mi khutkim khekim tawh omte, mi picingte a ding hi pha deuh in, ahi hangin ah i thanemna tua dan lam, disable deuhte a dingin ah message pen tawm mahmah hi cih dan khat hong hong gen in ah, tua ahih leh tua tawh neh khawm in ah lengla i cihna pen kuate khawng hi ding mate, gentehna in ah tua dan a kinawl khin mite pen mun i piakna, cin omna, ei i community sungah lutsakna, mun piakna, amau i voice a aw pen ngaihsakna, tua dan lam in ah khia leng a lem diam? A lem ahi lua. Tua ahi lua. Tua pen lengla dona ahi lua, tua nong gen pen. Tua hi cianga i pawlpite bang, pawlpi sungah hi taleh, i minam sungah hi taleh, tua i gen kihonna mah kisam suak ve maw, kihong ding, ngaihsun ding in ah. Tua Kawlgam ah Zangkong in ah ko MIT ah, kei nidang a MIT a sem ngei ci leh. Tua lai-a i sum i pai in zong lah cin lo zong hi ven cin. A tate architecture ahih kei leh engineer ten zong lah ngaihsun kha lo hi ven cin. Tua lai-a a kigen khat pen wheelchair access om lo hi, hi lian e maw. Tua na cih pen a man lua. Wheelchair access khawng kingaihsun kha lo mawk mah e. Tua mah bang i pawlpi sungah tua dan na cihte tampi tak om in, tua kihonna pen kisam in ah. Ahi hang i kihon ngam lohna a hang zong a langlam a ngaihsut kul leuleu. Bang hang kihon ngam lo? Lau. I lau man hi. Lau, fear maw, fear. Tua hong ci kha leh, tua hong hi kha leh cih lau. Launa, i launa pen a dang tampi tak zong om in cin. Structure lau maw, ahih kei leh procedure lau maw, ahih kei leh a mi mahmah zong, a ci theite sung mah zong lau maw, ahih kei leh biakna lampang gen hi teh, a pastor-te khawng a diakdiak tuiphum concept kei, tuiphum bek kong kei teh, pastor-te khawng a diakdiak ankuang zong, ankuang kitap ding khawng peuh lau maw, fear. Tua zong om thei khan ciah langlamah in. A yang tua na cihte, tua na cih bel lengla dona a kisam lua hi, sia kol hi peuhmah hi. Good point. A yang lengla i do ngam lohna pen a diakdiak mi ci tawmte, mi numeite khawng lenglai do ngam lohna pen bang hiam khat lauthawngna khat om pong inah, tua lauthawngna pen a kinei tek hi a, hiang ei sungah huh lian deuh ahi tam, a liat deuh le zong kihong a, tua lauthawngna bang hi a, nisim khat veivei i lasakna banga tu laitaka tu lamlamte kisa nawn kei na. Bang hi ta, Satan gual lelin tai ta i cihte pawl pen a Satan mah zong hi pah kawm mah in, tua kawm inah a Satan ahi i lauthawng keina khawng zong hawlkhia gual lelin tai ta cih ding zong a kisam ding khat hi, tua fear maw. Fear, tu laitak hi khangthak Mikangten bel hong deceiver, hong khempa cihna. Tua hong khempa ci bilbel a, cia tua pen hoih ka sakna bilbel a. Tua fear khawng in zong hong khem a, fear i cih tua lauthawngna in hong khem a, lauthawngna in hong liah le tua lauthawngna mahmah zong a nial a hawlkhiat ding kisam ding. Tate tua nong dotna tawh kisai a ka phawk khat pen a kin ei sunga a kin le research a bawl beh nuam bang om khak le Emmanuel Levinas, Emmanuel Levinas pen hi lengla dona dinga ama zong a sinuai mahmah ethics cina, tua taka the other, midang, midang om mana gentehna banga innkuan mah tawh gen le hang, ka zi min pen Lunbeuh, Lunbeuh om mana kei om ina, kei pen pasal, pa, the other. Emmanuel Levinas a khawng zong kan kikhuai mahmah maw man. Tua Nazi Hitler lai-a a siapa pen Martin Heidegger hi na. Tua Martin Heidegger i tape ahi hanga a nunung tak cia tua Heidegger i philosophy na mi tampi tak vatlum hi cih mu, amah zong galtai sia nawn cia, amah i tape mah in Levinas, Emmanuel Levinas in lai at kik in the other, existential being pan the other zong ngaihsut huai cih lampang khat hi na, Emmanuel Levinas hoih in cin. Tua nong gen pen tua in zong ngaihsutna tampi tak pia thei kha in um in, Emmanuel Levinas hi the other, ethics maw. Lungdam ei, tuate ahi lua hi. Tua cianga dena i cih practice thei leng hoih ding khat ah. Tun ma discussion ai te maw, practice thei leng hoih ding khat ah. Ei, lengla do i cih cia lengla la hi, tate lengla la do cih a nih a thuah khawm hi hang i cih. Tua practice thei le hang pen ngaihsun theihna tua mah khami hihna, spirituality khami hihna na tua pen kengkhawm thei den ina Pasian i hong hehpihna nuai-ah tua mah kengkhawm thei le hang. A lai bekbek i kituhna, a lai bekbek, a lai ta ding i kituhtuhna pan a nawl lam zong a kipai ngam ding dan ahi ve. A nawl lam zong maw, a nawl lam. Tu mei a lai bekbek kut ina a lai khit takte, biakna vai tawh gen le hang, a pulpit tung khawng bek kituh. A lai i kituh takte buai huai e. A lai i kituh tak cianga pal loh ding kipal, tuate nawlkhin loh ding kinawlkhin, a kinawlkhin sate zong kiphawk nawn lo ina. Tua a lai huala om teng bek tawh lengla kido i cianga a nawl a kiphawk lo zong hi. Tuate tua hi lengla dona i cih takte lengla la hi, lengla la do cih. Tua spirituality kengkhawm thei le hang. Inntek bekbek, a laita bekbek cih kituhna pan a nawl zong, kei zong lengla hing cih. Tua om khawm thei leh a nawl lam zong kipai ngam in um vong aw. Zong tulai khangthak pau le a nawl lam zong kivei in um veng aw cih khat maw. Tua nong dot, nong genna, nong gen kikna, tua nong kup kikna tawh kizui a phawk toto suak ve, phawk ve. Ya, lunglut huai tektek khai ngei. Den ciang hia hong Zoom hong cuaite zong dot nop khat le nih kuppih nop a nei, i nei le na kiging un la mate. Ken kong kuppih nop lai ci ni, dotna kawm, discussion kawm ci ni na. Gentehna in ah tun individual panin ah community tua khit ciangin ei i minam bup level ci phial nei mate. Tulaitak bang le ei Zomi sungah bang kicidam het lo ci ni. Lang nih tuak a pen leng na dona pen kinei ngiat lo ci ni. Dena i thusunte leng na do theology pen kuaman awlmawh kha ngiat lo ci ni. Tua ciang a kici zia zua hi mai e. Kei muhna dan bang le. Tua hi na, hih leng na do zia, hih theology na koi bangin ah i minam sungah hong thuk lut in ah phong lo kik zo in ah tua tungtawn in ah i minam sung kitapkhapna teng koi ci bang a lem tuah kik zo ding. Gentehna in ah, dena i gen sung nam mah bang in ah, hih leng na dona pen kihonna ahi zah khat in ah kiniam lutna a lang khat ah kitimat phiuhna mate, midang otherness zong pen theihpihna, respect piakna ahi ciangin ah tua dan idea ngaihsutnate hong tam tektek in hi leh hih sangin ah i kilem zaw diam, i kithuahna, i kihona a tangzai zaw diam cih khong kei bang ngaihsun in ah a siate, pawlpi siate ngiat mahmah in zong hih a Pasian thu hih a leng na do zia theology mah siksa in ah i minam sung khui tuak kik in hi leng lem lo ding hiam cih khong kei bang ngaihsun zel e. Tua ciang a tua teng i hih zawh nang a a sia a theologian te zong Pasian nasemte ngiat in zong pen hih leng na do concept pen khatvei i lungsim tawng pan ah phong lo kik a, thak suaksak kik a, tua tungtawn ah ei mahmah zong midang tungah kihong, ei tungah kihongte zong en va welcome. Tua ciangin ah amau i tuamdangna, gentehna in ah nang le kei bang hi leh i vekpi ah i deih zong kibang ngai lo ding. Nang i otherness na hihna zong om ding, kei a zong tua dan om ding. Tua kigal a kibang lote pen ki respect tuaktuak ding banah ki theihpih ding, ki recognize ding, tua dan in hi leh ei nih kikal ah zong pen i buainate pen tampi tak veng tuam ding cih dan kei bang ngaihsun in. Tua ciang a kei kong dot nop thu ahih leh tua dan bilbel hih i leng na do theology siksan in ah koici bang in ah i minam sungah minam level ah na sem thei ding mate, kilem kikna, kizop theih kikna, kisan kik zawhna pen koici bangin ah i lam kik zo diam cih khat nang i muhna hong, nang in hong share nop tantan hong hawm sawn le cin lo dia sia. Christian hihna tawh, Christian hihna tawh a gen hi pah ni na, Christian hihna tawh a gen hi hang in ah. Lai Siangtho in hong gen mah banga i upna le i lametna pen kiam ngei lo hi, ci ahih teh Christian hihna tawh i upna le lametna bel lamen ni na, zong kiamsak kei ni na. Tulaitak khuahun pen nidang bang ci ding hiam, khatvei Aung San Kwe na sawm a hi hian, 90 kim pawh te ama Aung San Kwe na pai in ah, ka pa zui in, tuate ama ulian pipa tawh kimu dingin ngak in ah, kei a pua ngak in ah. A tua ni pen tua Kawlgam a gamdang zumte, palai zumte maw, gamdang palai zumte, embassy te, tuate amau i a kithuah ni uh hi in ah, kimawlna tuamtuam nei uh, a naupangte khawng tai kidem in ah. Ka et gige khat pen, naupang khat pen hat het lo ei ve, tai kidem un ah. Hat het lo in ah, a lawmte vial nih a tun tak ciang amah vial khat tung in ah, a lawmten pha in ah makhet lai mawk e. A vial nihna bangte phak kik uh. A hiang lawmpa pen ama i vial zah ding, vial li a kimvel ding le a vial li a cin dong bel thupi ka sak. Hiam vet lo, lawm teng man khin ta leh Amah kia taitai. Mi khempeuh in zong tha pia khut beng ziahziah. A lut bang takteh a masa a khatna nihnate lut sang nuam zaw phial a mipi. Tate a tai teng zong lungdam mahmah a khut beng beng. Tua pen ka muh in a tha ka ngah mahmah. Tua dan zah khat mah tu laitak hun pen ei Zomite pen koici dan hiam cih leh, tua Alvin Toffler, Alvin Toffler hi na mah futurist hi na. Tua takah waves tampi tak na gen hi na. Tua tak kisai thusinna bel pia thei zel in. Khantohna pen tuihual pen, tuihual khatna, hual nihna, hual thumna, hual lina bang ci to ni. Om to hi na. A hiang ei Zomite pen hual khatna pana hual lina direct a tung hi ve, tua ka muhna maw. Tung in a hual khatna i lungsim i puak zia i ngaihsut zia teng pen tua hual thumna maw hual lina tua teng mah tawh pua lit lute. A khangto gam tu laitak bang na, Sia Khual bang nang Korea om ci leh, Korea bang pen a hual masa teng khawng na na zo khin uh, Japan cih khawng, Singapore cih khawng. In ei a pen a hual masa zong zo nai lo. Tanglai a i tat zia, i lo khawhna tu neu no khat mah tawh a tua zo nai lo pi a, hual khatna zo nai lo pi a, hual thumna, hual lina tung i ciang a, ong leh phak kik suak ve. In ong leh ka gen nop pi pen a, tu laitak hun a pen might is right. A thahatte gualzawh hun cih khat ong hi kik e, ong kihei kik in a, nawngkai peuhmah. Tun a thahat ding kituh in a leitungah Sente cih khawng a thahatna uh a kilak uh hi ta hi ve. In tua hun hong kipan kik mawk in a, tua nong dotna a sau diat dol a tam maw, bulpat zen hang in a, tua hun might is right, a thahat zawzaw cih a leitung khon pen in a, en tua hual khatna a thahat zawzawte gualzawhna, a thahat zawzawte thuman, a thahat zawzawte gen a dik hi ei, a zo hi ei cih tua i ngeina, hual khatna i puak i vom laitaka inclusive cin kong kihon ding cih khawng i lut ma a leitung khuahun pen a thahatte gualzawhna in ong lap kik ai cia dena tai kidem ka gen mah banga ong lap kik in hei bel baih dek lo ding ci ni. A leitung mit tuan leng baih ol dek lo ding, a baih dek lo ding hi. A yang Christian hihna tawh i upna i lametna bel kiam lo maw, kiam lo piang ding. Tuaite khatna piang ding a cihna khatna a tu ciangciang khona kihei hei hang biakna siate mah, biakna siate mah in a, biakna makaite mah in lengla dona ngaihsutna kinei zo le hoih pen ding. Bang hang hiam cih leh tu ciangciang mipi a nei biakna siate, a diakdiak pastor-te maw, pastor-te pen mi nei uh hi na. Tua pastor-te mi neite, tuate biakna makai kipawlna cih khawng zong tua pastor teng khawng mah makaihna i cianga in tua pen i bulpat ni cin hong dong hi lecin biakna makaite mah pan kipan leh amau mi nei, mi nei uh. Kei tan bang ko bang Lai Siangtho sang a hi, Lai Siangtho sang lam khawng bang biakna sem ka hih sam khawng a ko mi nei lo. Ko human power nei lo maw. Amau nei ai cia tua. Tuate mah in ong pan hen la. Tuate i gam hun tu laitaka group tuamtuam kiom ina, ei mi sung banga tu laitak bang bel khatin khat gen le khatin tua hi lian ina, a baih het lo mai a hiang i lametna kiamsak kei ni maw, lengla dona cih nei le. Tua lakah biakna siate mah kong cih teitei kikna pen Kawlgam ahi, Zomi sungah, Europe ahi, Australia ahi, America ahi, biakna siate mah, biakna makai hi kawm, va minam makai zong hi lo. A biakna siate mah hanthawn kei le hih minam kipawlnate zong hat tuan lo, hat zo tuan lo. Ai cia biakna siate mah hi na. Tua a min lawh hak ka sak mahmah, 21 Lessons from 21st Century ci at pa koi pa ka le. Yuval Yuval Noah Noah Harari. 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 Tua in a 21 Lessons from 21st Century ah, tua sunga gen khat. Hih lai platform i gen nading suak ahih teh, tua taka gen khat pen ama a gen dan lian bel hi ken, a hiang ei Zomi tong dong leh te maw, Zomite tong ken leh. Ama a genna bel nidang lai in a biakna makaite in a society sungah, a community sungah thu nei uh. Thu nei uh. A hiang tuhun lamtakte thu nei zo nawn lo uh ci mawk ni, biakna siaten. Islam sung ahi zong, Christian sung ahi zong, technology ahi zong, na khempeuh khang in a. Nidang lai dan a thu nei nawn lo cih takte mun ngah lo a ci nuam ci ni, tuni a ei kidotna tawh mun ngah lo. Mun ngah nuam ahih cianga a sep theih uh bang om hiam cih leh, a sep theih uh bang om hiam cih leh, kimuhdahna, kihuatna, ki-elna, tua gen le uh mun ngah uh, mun ngah uh ahih ciang uh a, ama gen pen ahi phial. Islam sung hi ta leh koi ta leh, tua hatred, kimuhdah nading, kihuat nading, ki-el nading, tua pen biakna siaten a galvan a a zatna, tua pen ama gen nop zel nak om lua ci ni. A hiang Zomi context tawh i gen takte, tua zong ei a lak ahi phial hiam ci kai ve. Place, space khat kideih ahih cianga, tua space khat kideih ahih cianga, tua Harari, Yuval Noah Harari gen dana, hate speech, hatred, kihuat nading, kimuhdah nading, kitelkhialh nading a gente peuh kipopular ahih ciang maw, tua pen mun kingai cia, tua pen dahhuai sim. Ina, tua ahih mana langlam ah hih social studies khawng ahi zong, tuate political scientist te, historian te khawng mah zong meh kawikawi ina, hih kawikawi lehang tua taka zong i leng a do zia ding kithei a um. A mehtat maw? A mehtat. Tuate a nihna, Yuval Noah Harari te mah peka, kei bang ka sim cil pen 97, 96, 97 khawng pek pana ka sim hi na. Hong introduce bel Singaporean te, Dr. Eu Chew Lak a cih hi. Kawlgam ah hong pai ina, lecture khat hong pia, pai, lecture khat hong pia in, The Clash of Civilization, Samuel P. Huntington in Christ and Culture ci in tua presentation hong pia in, tua lai khawng bel tel lo in. Tuate a kik tak cianga lai sim zawh hun takte sim kik in, tu dong hoihsa Samuel P. Huntington, The Clash of Civilization in. Tua sunga a gente bang bel 90 khit Berlin puk khita a gen hon khat bang bel 98, 99 te tung hon khat tung tun. Sen gamte tawh kisai a gen bang bel 2050 lam a cih bang bel 2050 hi het loin tua 25 piang mawk e. 25 lol zaw a piang e, Sente leadership, a new world order pen Sente hi ding hi cih peka, tua peka ana predict e, 96, 97. Samuel P. Huntington, The Clash of Civilization, tu zong hia the world is flat le the clash of civilization le identity a Japan historian pa min kuai maw ka le tua teng thum mang bel ka gei a ka koih det hi na. Tua the clash of civilization tawm khat gen le hang. Tua lai ah pen aman the clash of civilization cin ei kam in gen ding hi leng bel the clash of culture zong cih thei ai ke, the clash of culture, the clash of bang ci ding hi a, culture te ai ke le tribalism ci ding maw, beh tuate clash aih cianga tuate khawng zong theih huai. Tuate gel gawm khawm le hang dana mah tung kik in cin. Lametna bel khiam kei ni ei Christian hi teh. In mah mangai zong koi lai pan pan ding cina ong kidong hi leh biakna siate mah pan kipan photphot leh amau tena cih taka ong kihong phot hen la, khangthak mipil misiamte zong mun ong awn ngam uh hen la, awn ngam cih teh a pastor mun pe ding ci lo ina, khangthak mipil misiamte khawng mang resource person khawngah pawlpi sungah biakna sungah leitung thu hi ci nom hi, tua ci hi cih tate idea kila leh. Tua hi leh tu laitak a zong group li le nga i om phial zong a, a taktak mi nei pen siate mah hi veve. A tawpna maw siate mah hi veve. Tua cianga tua pan mah hi leh ci in nong dotna ong dawng kha lian keng, ken zong kong gen kawm in tel ing ina. A hiang tua teng gen, tua teng sung leng idea tampi tak ong om in cin. Tua laka bel tenai cih center maw a lai inntek utluatna zong buaihuai maw. Tuate tenai cih might is right hun hi na, a hat zawzaw kidem hun in tua kikal a bel lengla kido ding pen baih lo a hiang. Lengla kidona dialogue ah puak khata i puak pen a lengla la hi, lengla do la hi, host la hi cih tua pua thei leng denai cih nang gen lian ahi, i kibat lohnate kithupisak thei ngel ding hi ve. Tua i kibat lohna maw, tun pen ei kibat ding a hanciam ina, kibat ding i hanciamna, i kibatna teng pen hanciam kul nawn lo ve, a kibang sai cianga. Tua i kibat lohnate koi ci banga pahtawi thei ding, respect ding, celebrate ding ci nuam zong pahtawi thei ding ci. Tua bel haksa pi khat in a hiang, innkuan nupa hong om te lem lele, haksat hang. I zite i deih het loh, ei deih het loh cih khong kitheih, i deih tuak kitheihsak cih. In society sungah zong tua zong ahi thei ding mah hi e cih. In ong sau kei kei, sorry. Hang ngah lo ba ting. Zang lo ve. Koran, kei bang dena na cih pen thukim peuhmah in bang hiam cih leh, i pawlpi siate mah pen amau mi nei takpi maw. Tua ciang amau ngiat in hih a leng na do ngaihsut zia pen hong nei leuh. Dena na laibu gen Yuval a bang hi leh, ama i laibu khat tua a tawpna pen a gelh pen sungah bang hi leh self correction cih khat a man na theh keu in, tua dan om loh ciangah pen, bai a, mihingte hih ukcipna lungsim kinei nuam lo ahi ci e. Tua hi in, ei mihingte mimal ahi zongin, kipawlna ahi zongin, tua dan self correction, ei le ei kipuahphatna, kiatphatna om lo tak ciangin, mi tawh kizom thei pha lo ci ni, kipawl thei ngiat lo. Ei khialhna pen mi nong kawk ding sangin, ei le ei kiselcip nuam thapai e ciangin, tua khat zong ei mi sungah kitam pian zek ai tam cih khat. Kei bang ngaihsun thei zel maw. A hangin, ei muhna khat pen, bai a, ultungsak lua, absolute truth level dana kikoih pian dong e, pawlkhatte bang. Tua in zong tampi tak hong sukha hiam ci in, kei muhna hong behlap ning in, mipi lam panin donnop, kuppih nop om dia. Kuvai, Siamuan te. Siama Ngaih Lian zong om ei. Ei, Siama nu zong suak taktak in. tih theih dot nop khawng amah le dot thei ei. Dot theih sang kikum ni cih si zaw hi guai. Ei, hello. A kiza na? Kiza ei. Ei. Lungdam ei. Kimu lo sawt ei. Kimu lo sawt ei. Ya, siapa zong mu lo sawt ei in, siapa, sia Go Van in, u thei lai tam bel thei khang in, M.Div lai a ka sia hi na, ka final, ka kum tawpna kum uh, 2021. God, Suffering and Evil elective ka lak bang, man hong hit in tampi nuam tuam mahmah. Ciang hi a, sia Paul hi ta le ko ka neu lawm hi na. Tu ciang dong ma kithuahthuah in lungdam ei in a, hih leng la do cih ah, a sia, huang le ciangtanna cih a nei diak ka cih, na neisak hiam cih khat maw sia ka cih teh. Ahi research a bawl bang hi leng, scope and limitation i ci diam. Ka cih teh tuna gentehna, Topa Jesu bang biakinn a vanzuakte bang a man deih lo in a, hih khangthak pau leng kitom phangphang ci mai ni maw. In tuate pawl ah koi cih ding, ahi kei zong tuate lam khat pan tuhun ciang, biakinn khawng ah gentehna in a, zu pen hoih lo ci a thei photphot i teh ci ni. In ei Zomite i lakna zukham pen hoih lo mawhna lianpi hi ci phot i teh, zukham khat biakinn hong pai ding cih hi ding in a. Tua pen pastor ten, tua pen koi cih ding, amah pen biakinn a ding, pastor te ding amah pen, tua pa pen lenglang hi phot ding ci uh sia. Tua hong hi ding ci leng, tua pen aman koi ci leng la do ding. Gentehna biakinn sunga sang ding hi leh lah, zukham khat biakinn pai ding kilawm lo hong hi ding. Sang kei hen la, hawlkhia leh lah, tua bang ci dan hong hi ding ci a kipan mate. In tua zong nam khat ci lai nin, tua ciang a nam khat lai ah, i gamvai ah ci ni maw sia, i gamvai ah ei Christian, Zomi Christian ci ni in, Kawlgam bup level a gen leng tang zai lu en cin kisai leng. Ei Zomi Tedim kampau Christian te sungah i leng la dingte pen gentehna in a, i galte hong hi leh, i gal ka cih se ciang i gal a, tulaitak thu hoih lo le thusia pen kisai ka keh ciang a, thu hoih lo lam a na pang kha leng la a nei hi leng, tua pen en, koi ci do ding. Thakhat a pen, en dena hong lut vo, ai hun yang phansan hawm ni, ci kai ding zong hamsa thei mai khat ding. Ei bel i gamtat lo hang tua a gamtate a ding ci ni maw, gentehna mawkmawk in a, hih khangno khat a ding in a, tua dan dinmun hong hi leh bang ci ding. Ama i a scope and limitation ciangtan a nei diam, gentehna a neih kei ding leh, tua leh leng la do cih i a essence pen bang hong hi ding hiam maw sia, a lunglut kaih ciang a tua teng kei zong a thei nuam ing sia, lungdam ei, tua teng hi bawlbawl kei a kitel diam thei. Kitel pek mai na. Tua Oh, okay. Okay. Hong highlight na cia, na excite bat hang. Okay. Ina tua, vaisum gen, hoih peuhmah in zong, tena zong Zoom a i hon tung a hong lut na ih ciang a na om khak le cia congratulation ci hong gen nuam ina, Bruce Lee mah na na pang masa na ih ciang a, Bruce Lee a mah tawh pang mai teh. Ko zong America tena ka Defense Department uh zong Defense of War ci ve na. Leng la do sawm ka hi lam, gal do sawm mahmah kem bel thei khang in. Okay, tua nong dot. Tena i cih mah bang i leng la do ding a theological concept ah i host pi bel Pasian hi na. Pasian zong in leng la i do kawm a hong dong a, an taktak a amah i host pi hi na. A radical mahmah dingin tuat leng bel, boundary nei lo hi cih hi ding ahi ve maw. A radical mahmah boundary nei lo hi. Ahi zong a mihing i hih tak ciang a physical boundary bel om leuleu suak ve maw. Ahi hang tua boundary, tua gamgi i khiahna bel tawmkhat, gamgi i khiahna, gi i kaihna bel tawmkhat Zomi Christian te maban i cih mah bang a, Zomi Christian te na gi pen kaih nop ol, kaih, gi kai ding, gi khiah ding, bi khiah ding hi lehang na khat pongpong olsa lua deuh lehang kilawm sa. Zomi Christian te maban cih te maw. In, gentehna bang ahi zong hi na, ahi bang. In a hia Sia Ginpi zong om in a, hia Sia Mang Ngaih Lian zong om in. America Zomi te, Zomi Christian te sung bang a gi tam lua in Christian. In a nunga Dr. Thang Cin Lian i thugen khat pen aman zong a gen ding zah mah zong ahi phial. Khawlo pak saya. Ai, ong lut kei lawm, ko hia Zoom nei. Sorry. Ya, ne pai pak lawm. Amau a ding vai thupi khat hi na, na video teng ciang ta teng na khat sak mai ong. Amau a ding vai thupi lo mahmah khat hi na, a nung na sep kuan ai ciang a. Ina, gentehna America bang. Tena Sia Lian, Sia Thang Cin Lian, MBC GSC gen. Pawlpi bel tam ken kipawlna tam a cih dan a. Pawlpi a ka din kei uh hang kipawlna hi phial mawk mai ve. Gentehna bang a, khat peuh a ding leng la dona cih te maw, a za ngai ten long i zak dah ding te zong za ngam ding cih dan a i genna gen hi ni te. Gentehna bang a, kei bang Tedim tualsuak ci ni. Ka pu sawnte pana khang nih khang thum bang a Tedim a ka ten lian lo hang a in. Sia nang na kham khua koi lai ci, Tedim ci le. A Tedim hi lo e, a dang e, ci teitei seu e. America ka thuak khak, thuak la ka sak tua hi. A Tedim lo dang gen ding hi leng la Tonzang pan hi, a masa. Tonzang pan hi na. Tua pen, tua Tonzang pan ka cih uh hang a la, kitonzang sak ding hi leng la, a Tonzang a mel theih kuamah la om cih bang zong hi tuan nawn lo. Ko ka nau zong om tuan nawn lo. Tua ciang a, a Tonzang ma cin a, tuate a Tonzang ma cin Lamzang ci toto in a, a Lamzang a ka kinaipih ding uh om cih bang zong hi tuan nawn lo. Ai ciang a haksa peuhmah e maw. Gi tam in a gentehna bang a, Sia Ginpi bang zong tun khualzin di ven. Pawlpi ten leu cin khuapai pian. Pawlpite le khuapai pian, behpai pian, kampau, kampau pai pian. Cih dan tam in kei bang haksa sa e. Ina tua pen a ngeina tua ai ciang a, gentehna bang a, ka pa kumpi nasem in Khalkha, Falam ahi na, Sia Mang Ngaih Lian zong Falam thei ding, Falam ahi na, Tedim Tapidaw in kuan a om. Gaingpawng song, Gaingpawng song, minam, paunam kim. Khalkha ahi na, Cimnuai in kuan hi tua bang mah. Tuate Zangkong hi suk in. Ka community pen, ka kihelna community pen, tulai kampau pawlkhat in za nuam ken a sensitive pian in a, pluralistic pian e maw. Kei community Falam hi, Khalkha hi, Zangkong hi na. A tua teng tawh khang ka khankhiatpih tua i ciang a, ka khankhiatna bel Tedim ci ni, Tedim koikoi khankhiatna tuam ci ni, khankhiatpih. Tua i gen lo bel khankhiatpih. A tuam ai ciang a, hi lian a bang America bang bel tua boundary tam mahmah in ei mi sungah a ol lo khat hi. Ol lo in, kileng la suah den pian i omna khempeuh ah maw. In a Zangkong ti hiap Siamah Ngai Lian mah tawh pawlpi khat hi ung in a. A tua pluralistic society ah pen tua khat tawh khangkhia kaih ciang a. In hi khawng leuleu ah pen khuapai pian tai ciang a tua a khuami hi kei leng a kintek om thei ngiat lo cih khat om e, feeling khat. A sense of belonging cih om hak peuhmah in a. Tua dendan pen kei personal experience in, ka experience bel man kente, kei a man khin lo dia hiang, kei mimal experience bek hi, ahi tua ka gen. Experience khempeuh a vekpi in tua ci a ci hi peuhmah lo. Tua dan om thei kha ding. In a, tua ciang a hi boundary, mihing mai cia boundary bel neih kul e. A hiang tua boundary pen neu maw, zai maw cih bel ei a boundary a daikai dingte tawh kinga ve. Koi ciang kai. Tua dena, khual i gen mah banga inclusive hih nadinga i dai koi ciang kai ding. In a, ka genteh theih khat pen bang hiam cih leh hi America kumpite ciangtanna pen daikai ding bang hi leng, inn mai daikai ding bang hi leng, i pi 4 ciang khawng bek kikai thei dan hi. Vai kin khat om leh kikan man ding, kitaikhia man ding ci hi na. Tua pen koi ciang i gawl le koi ciang sangsak ding. I daikaih koi ciang zaisak ding, koi ciang sangsak ding, koi ciang niamsak ding ci. Tua tungah kinga inteh. Tuate dena i cih, dena bel tua pastor te a vai bel lengla dona i cih takteh nipi biakpiak kikhop ni te pawl ai leh lengla do kei didih ding zong a leitung mai cia tua boundary, tua i boundary pen theih kul e. Pawlpi upate mah khawng tawh, pawlpi upate tawh na na kiho cia hun tuam i pia hiam? Tua boundary mah zong theih kul. A hiang a, Pasian hi a spiritual dimension leuleu lamah bel boundary om zo lo, a boundary radical mahmah le bel, radical mahmah ci ni. Pasian a i Lai Siangtho hilh dan a i le bel radical mahmah ci ni Pasian bel. Hiang ei leitung mite Pasian hi nai lo i cianga, physical boundary bel om loh phamawh hi, hi bilbel lo dia. A hiang tua physical boundary pen a vekpi a nunga gentehna khat gen leng lamdang tuampi khat hi pahpah na. Ya, ka sungpa, Thangtawng, ya, Siama Ngaihlian a dinga a makpa hi leuleu ina. Google tena plant golpi khat, amau i data save nading plant golpi khat Tulsa pana minute 40 ma bangzah mawna lam uh. Ina architecture nen lam ngekngek una. Tua le aman kuan tak cianga phel ngekngek leuleu ci. Bang hang phel ua ci leh kongkhak ding om lo ci, kongkhak ding suai kha lo uh ci. A designer ten a kongkhak ding suai kha lo mawk ahih cianga, a kongkhak ding kisam ahih cianga, sat khia mang kik un a kongkhak ding tawh design kik un a lam phau e ci hi. Tua i daikaihna zong a kongkhak ding bel om veve kul ve. Kongkhak om kei leh i la pusuak thei lo ding, mi lang lut thei lo ding. you. Tua dan hi ci leh, Sia Sum a. Lungdam hang ei, Sum zong Hong Kong pan tampi tang study o. Lungdam ei, Sia, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. A dang e, a kuppih nuam. Dotna i zong ina, kuppih nop a nei om lai diam. Zai peuhmah i ciang a hi, leng na dona la thupi ci ni ei. Kha thu bek hi lo, taksa thu a lo kizang thei ding dan khat hong suak ina, study huai mahmah zawzen maw. Sia Muan e, Japan pan Sia Muan e. Ai, nang nang kuppih dia, kuppih nuam dia. Tuni bel kei thungai ngiat diang hong tu hi ngai sa. Nuam mah ngei. Tu, tu. Ya, Sia Ginpi zong tu en nuam mah ngei. Kuppih nop a om vat khia leh bel, Siapa zong vai nei kha ding ahih ciangin a tawpna lam pian ei sang ni dam mate. Tuni tak, a lungdam mahmah maw, hong kihelte, hong jointe, hong piang kihelte tungah lungdam peuhmah ina, Siapa in zong thumanpha tampi tak hong kuppih thei ina. Tua zong muhna thak tampi tak kihong sai. Dena kipat cila ka gen sam mahmah ina. Tuni a discussion ahi zong ina presentation te pen tuni bek a khawl lo a hi a concept leng na dona i concept ngiat. Ei mahmah ina thei a tua tungtawn a kilemna om nading neih ngiat. Hi mai ei kei bang, tu laitak ka vei pen tua hi ziau. I Pasian thu theihna, i pilnate tungtawn a, ei minam sung kilemna, kipai a, kizahtakna maw, kithupit bawlna om theihna tua pen a lunggulh huai mahmah maw, bangzah tak ina khami kei a, i hi zong ina, i veng i pamte tawh kilem lo, i kim i pamte tawh kilem kei leng pen hong lem khin lo ahih ciang a, i leng na lo pen hong siam kei leng minam sung zong hong dam tui het lo ding ci dei. Tua ahih ciang a, i phawk tantan ci dei. Tua hin, mailam ah zong, Siapa tawh, ina talk ahi zong ina discussion khawng zong gel na ding, gelna zong pawlkhat om ina, hun na neih uh leh hong join lai un la tua hong zawn phapha ding ina. Tua leh a tawpna Siapa ina ama i remark ci ding ia gen nop kammal khat kammal nih a nei a leh tua hong gen hen la tawpna man thungetna khat hong khupsak leh hi mai lo le Sia. Tua ciang ina ei recording khawlsak leng maw le. Kei i toto ding maw, kei hampha peng e. Ina thupatna moderator i genna ahi zong, tuate thupatna khong honna genna ahi zong, Zomi Christian te pen, Christianity hong tun ma pek pan i pu i pate i spirituality pen hih lengla dona nak thupit mahmah a na neihsa uh hi na. Tua a na neihsa sung uh ah tua lengla dona mah tawh an le tui lengla kido cih bang bek hi lo in ah, thu ngaihsutna, thu vaihawm khopna, tuate khuasung tual sungah khutkhial bankhial ahih kei leh, meigong tagah daipam tangte tung khawngah tatkhialh, paukhialh, hawmkhialh om le zong hoihtak mah lengla na kido un ah, a khasia om le a khasiatna uh kithumte nei ngei hau ngei cih sanga tua lengla kido siamna tawh thu vaihawm khawmte tua pen a na nei gige te hi hangin, gospel hong tun takte tua tawh zom khawmin tua tawh met bawl in ah hih gospel lungdamna thu Lai Siangtho hong hilh. Tua pen a vang Zomite in i neih, i pu i pa khang lai neih pen a vang khat, a hiau khat a i neih bek hi in ah, a kicing taktak hih lai mun ah tua ci ding, tua ci cih pen foundation pi, a bang hi a, a thupaipi pen i Lai Siangtho in ah, i upna in ah, i lametna in ah hong hilh. In tua ahih manin a foundation pi a dap pha in a neih sim giugiau a hiau a, tua mah met bawl thei in ah, hih pen midangte a hi lo, midangte zong sin ding. Hih Christian i khami hihna, i spirituality pen leng ladona hih mah hisak lehang, hi zo leh nuntak gimnam ding hi hang cih bel ka upna hi maw, upna le lametna hi. Tua ding mah zong i singlamteh puak ding hi kha inteh ci-a a mu den hi. In ka thungetna zong hi maw, lungdam ei. In ken thungetna hong nei suak ding mate. Topa Pasian, Lai Siangtho sungah nong hilhte, nong lahte ah nangmah mah ka nuntak zia ding uh, ka kalsuan zia ding uh, teeltuam na neih a kipan nang tangin mun khempeuh a dingin ah khuavak, tua ding mah zong nang lungtup, nang geelna. Ahi zongin ah mihingte kiletsakna, mihingte mawhna, mihingte liatna lian zaw zelin, lengla kido ding sang, kitot kisel, kigamlat ding mah a hanciamte ka hi thei zel uh a. Tua mah zong ko Zomi Khristiante sungah, tua mah zong tu laitak ka nawk uh le ka phut khakpi uh hi a. Ahi zongin ah Pa Pasian aw, kote hong hehpih inla, nang nong lamlahna ah lungkia lamet bei cih bang hi loin, hih mah hi ei ci-in kiu khat panin ah Topa ka hanciam tektek zawh nading uh kote hong hehpih in. Hih Zoom a ki-record mah zong a ngai kik ding zong om kha ding, a ngai ding zong om ding. Tuate a dingin ah zong lungsim kihonna, ngaihsut thak muhna zong nong hihsak ding. Na thupha tawh behlap in ci-in ah kote lengla do zia ding hong hilh. A nuntak mahmah zong lengla a do Jesu Khrist min bangmah suangin ah thu kong ngen, hong hehpih in Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, nuam ei.